Rational Network hefur í rúman áratug unnið að því að þróa lausn til að fylgjast með og stýra dreifðum tækjabúnaði. Þetta verkefni snýst að búa til vél og hugbúnað sem nefnist Dingo. Þróun í heimi snjalltækja hefur verið hröð undanfarin ár og herðast mun enn frekar á henni á næstu árum. Til eru fyrirbæri sem kallast The Internet of Things eða tækjanetið. Með því átt við að allur sá tækjabúnaður sem í kringum okkur myndar með sér net til að tala saman og skiptast á gögnum og upplýsingum. Skynjarar eru í mörgum tækjum sem mæla hvernig þau eru notuð. Sjónvarpið lærir að þú vilt horfa á fréttirnar klukkan 7. Kæliskápurinn að þú stelst í aukabita þegar aðrir á heimilinu eru farnir að sofa og ljósin í stofunni dofna hálftíma áður en þú ferð í rúmið. Á sama hátt stjórnast götulýsingin í stórborginni af veðurfari og umferð. Þótt tækin hafi lengi verið til staðar, söfnum við gögnum í meira mæli nú en áður. Það þróun sem ekki verður séð fyrir endan á. Árið 2020 áætlað að 26 milljarðar tækja verði komin í gagnasamband, eða 3,5 tæki á hvern jarðarbúa. En það ekki nóg að mæla og safna. Vinna þarf úr gögnum á skipulagðan hátt, þannig að við getum hagnýtt okkur upplýsingarnar. Ein af þeim hindrunum sem í veginum eru að fá tækin til að tala saman og skila af sér gögnunum. Dingo nýtir sér meðal annars rafdreifikerfi húsa og gatna til gagnasamskipta þar sem aðrar leiðir eru síður færar. Margir samskiptastaðlar eru til sem senda gögn eftir raflínum og virka þannig að stöðugt verið að senda gögn. Við vitum hins vegar að truflanir eru á rafmagnsnetinu, meðal annars út frá öðrum raftækjum sem því tengjast. 100 sinnum á hverri sekúndu eru þessar truflanir í lágmarki. Dingo hefur þó sérstöðu að bjóða samskiptastaðal sem nefnist Rhino. Hún nýtir sér þessa eiginleika og sendir gögn aðeins á þessum 100 bilum. Þótt gögnin fari hraðar í gegn með öðrum stöðlum, tryggir Rhino margfalt öruggari gagnasendingar. Á meðan gögnin geta týnst með öðrum samskiptaleiðum, komast okkar gögn ávallt á réttan stað. Við getum ímyndað okkur að við séum að bera saman sportbíl og traktor. Sportbílinn kemst hraðar, en hann spólar þegar hann lendir í drullu og kemst ekki neitt, á meðan traktorinn kemst á leiðarenda. Rhino hefur þann eiginleika að drífa langt í gegnum svonefnda endurvarpa. Tökum götulýsingu sem dæmi. Stjórnstöð götuljósakerfis þarf að geta kveikt á ljósastaur í margra kílómetra fjarlægð. Merki frá stöðinni drífur ekki alla leið, en við þær aðstæður spyr stöðin annan ljósastaur á leiðinni hvort hann nái sambandi lengra og svo koll af kolli. Þannig byggist upp net endurvarpa sem hámarka líkur á að stöðin nái sambandi við alla sína staura. Þetta net endurnýjast sífellt eftir aðstæðum. Ef einn staur dettur úr keðjunni, tekur annar við hlutverki hans. Þannig endurnýjast netið allan daginn, alla daga ársins með bestu mögulegum samskiptum. Þetta gerir kerfið einstakt í sinni röð. Annar hluti af Dingo-lausninni Dingo tölvan. Að ræða iðntölvu sem byggir á 3 grunneiningum. Grunnborði, tölvuborði og viðmótsborði. Í grunnborðið hægt að smella smáborðum eins og aflgjafa og Rhino-kortum. Þessi óhefðbundna uppbygging skiptir sköpum til að geta fylgt hraðri tækniþróun og sinnt fjölbreyttum verkefnum. En hvernig nýtist þessi tækni okkur? Þótt Dingo-lausnin sé fyrst og fremst ætluð stærri notendum nærtækt að taka dæmi af heimili venjulegra fjölskyldu til glöggvunar. Hún býr í einbýlishúsi við öll helstu nútíma þægindi. Sett hefur verið upp Dingo tölva sem safnar gögnum úr afkerfi hússins og kemur áfram í gagnagrunn. Búið að setja upp notendaviðmót með einfaldri framsetningu upplýsinga úr grunnunum. Hér sjáum við dæmi rafmagnsnotkunar á venjulegum laugardegi. Ávallt til staðar grunnálag í stofunni því aðeins var slökkt á sjónvarpinu með fjarstýringunni. Ísskápurinn heimtar sitt og svo virðist sem laumast hafi verið í hann nóttina og aftur kaffileytið. Kvöldið var síðan eldað og horft á sjónvarpið. Þótt við tökum dæmi raforkunotkun eins heimilis það aðeins brot af notagildi Dingo-lausnarinnar.
Við lifum á tímum þar sem ríkari kröfur eru gerðar til ábyrgrar notkunar á auðlindum eins og rafmagni og vatni. Hægt er að fylgjast með og stjórna nánast hverju sem er, hvaðan sem er, hvenær sem er. Þú þarft ekki lengur að hafa áhyggjur af því hvort þú gleymdir að slökkva ljósin þegar þú fórst að heiman í morgun. Þú einfaldlega gerir það í símanum.